iron. How long would you need to make a new one? Давай. Ну, because sun is not shining and water is not. Okay, show, hey. Coming not easy. Yeah, that's a muffler. Yeah. Хорошая кора. Mm-hmm. Вот надо здесь еще повыше залезть, содрать настолько высоко, насколько можно. Где-то. Tahate sa sellest rääkida? Pidanud üldse kõrgeroni. Nii kõrger oli ma. Noa sisse lasin, siis hakkas kohe ise nagu rullima. Tegin üles alla veel säkid sisse, siis tuli. Nõmber kuu. Natuke tulin käega aitama. Aga suht maapinna lähedalt? Näite, kui kõrge tuli. Ta oli nii kõrge. Et edeles puu alist ronida.